Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa Konferénsia Banku Sentrál Timor-Leste. Atividade Konferénsia Banku Sentrál Timor-Leste ne'e realiza iha Hotel Novo Turismo, kinta-feira, loron 10 fulan Agostu tinan ne'e. Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó agradese ba Banku Sentrál Timor-Leste ne'ebé fó ona apoiu ba dezenvolvimentu nasionál, liuliu infraestrutura nian. Horta afirma, refletidu iha programa nonu governu ho Banku Sentrál, liuliu Ministériu Finansas, bele aselera Timor-Leste iha finansas, no mós bele hamenus korrupsaun. Ese Banku Sentrál ho IFC, International Financial Corporation, ne'e hanesan banku mundiál ne'ebé halo empréstimus para apoia dezenvolvimentu rai sira-nian, liuliu iha área infraestruturas. Sira halo inisiativa ida-ne'e para ko'alia kona-ba financial system iha Timor-Leste. La iha ekonomia ida ke bele la'o ba oin, se la adapta an ba leis, regras, teknolojia ne'ebé oras daudaun importante tebetebes. Hanesan dijitalizasaun ba setór hotu-hotu, governu, setór privadu, fatin hotu-hotu, ita hotu-hotu lida ho nia. I ha'u kontente ke ha'u haree ne'e refletidu iha programa nonu governu. I ho Banku Sentrál, hamutuk ho Ministériu Finansas, liuliu i IFC, ha'u hanoin bele dudu aselera Timor-Leste nia financial services, liuhusi dijitalizasaun i governu, ne'e para hamenus burokrasia, hamenus korrupsaun. Enkuantu Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, BCTL, Abraão Vasconcelos informa, primeira vez Banku Sentrál Timor-Leste servisu hamutuk ho International Financial Corporation realiza konferénsia ne'ebé ho tópiku atu dezenvolve sistema finanseira. No konferénsia ne'e rasik haree liu ba enkuadramentu lakunas sei halo iha enkuadramentu legál ne'ebé mak presiza mellora. Foin ba dala uluk Banku Sentrál koopera hamutuk ho IFC, International Finance Corporation, organiza konferénsia ida. I tópiku sentrál iha konferénsia ida-ne'e mak dezenvolvimentu sistema finanseira ba kresimentu. Jadi, diskusaun sira-ne'e maioria haree enkuadramentu lakuna saida mak ita sei iha ita-nia enkuadramentu legál ne'e, iha ida ne'ebé mak ita presiza tenke mellora, tenke hadi'a. Se la iha ita tenke introdús. Iha diskusaun kona-ba papél, dezafiu husi empreza mikro, pekena i média sira. Entaun, fokus de diskusaun, pois, sira iha sesaun espesiál ida ko'alia kona-ba oinsá mak atu introdús produtu servisu finanseiru inovativu sira atu apoia setór ekonómiku sira, liuliu setór mikro, pekena, média empreza sira. Ohin, ita-boot sira temi, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika marka prezensa. I akompaña haree audiénsia ne'ebé mak iha konferénsia ida-ne'e, hanesan hetan atensaun ne'ebé sériu tebes husi parte relevante sira, partikularmente Governu, Parlamentu Nasionál i Banku Sentrál, hanesan ita-boot sira hatene, promete kontinua esforsu, oinsá mak ita-nia setór finanseiru ne'e bele kontribui di'ak liután ba iha prosesu dezenvolvimentu, liu dezenvolve ita-nia setór privadu. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no no fahe tutan ba média sosiál hotu.